Юлашки 5 ҫулта Раҫҫейре аутизмпа чирлекенсен йышӗ 2,5 хут ӳснӗ. Унпа аптракан ачасем ытти ҫынпа йывӑр хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ хускану япӑх пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑмӑл-туйӑма туллин палӑртаймаҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ психологсем, специалистсем сиплеҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетекен центрта кулленех тухтӑрсем, психологсем аутизмпа чирлекенсемпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн патра ABA терапия, поведенческая терапия урӑхла пулать вӑл, мелӗ усӑ курӑнать. Ҫак мел ӗнтӗ вӑл ачасене хӑйсене тытма вӗрентет. Тӗрлӗрен карточкӑсем эпир усӑ куратпӑр унта. Ҫав карточкӑсем ҫинче ачасен малтан мӗн тумалла, кайран мӗн тумалла. Ҫак мелпе усӑ курса центрта ӗҫлекенсем ачасен шухӑш-кӑмӑлне сӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӗп йывӑрлӑхӗсем хӑйсене ҫемьере, шкулта, тантӑшӗсемпе хутшӑннӑ чухне пӗр чӗлхе тупайманни. Ҫавӑнпа та ABA терапи усӑлӑхӗ тӳрех сисӗнет теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ. Тепӗр курӑмлӑ меслет ятарлӑ дневниксем тытса пыни. Ачасем унта хӑйсен тантӑшӗсене ӳкерсе кӑтартаҫҫӗ. Камӑн мӗнле енпе юсанмаллине психологсем тӳрех палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех яш-хӗре массаж тӑваҫҫӗ, ҫан-ҫурӑмне тӗрлӗ хӑнӑхтарупа ҫемҫетме пулӑшаҫҫӗ. Сывлама вӗрентекен аппаратпа тӗрӗс ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Логопед тата ытти специалистран пулӑшу илме те май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Рената Волкова, Георгий Кривошеин.